Naaiv mingh buonv mbiauz naaiv. Daaih naaiv jiex mbiauz haan naaiv. Zorqv mbiauz gengx daaih maah. Yie maaih gaax mbiauz gengx aqv. Naaiv. Dangh naaiv. Wuov naaiv gorn liemh mbiauz cunx duqv dorh mingh fai? Ninh dangh jienv naaiv njiec wuom ndiev buonv mbiauz. Dangh jienv naaiv ndiev mbiauz haan. Hnoi mingh camv naanc, chuẩn bị cie geh jienv mingh. Zuangx yie ndiev, yie buatc jienv ndeic deix dorngx yiem ga'ndiev juoqv, yiem ga'ndiev komv naaiv. Gorngv nor dangh mbuo mangc jienv taux nyei suaang buatc. Ih hnoi naaiv mingh suaang, naaiv yie mbuo jiez gorn mingh nyei, nyanc jienv jangv mingh, yie jienv cie maaiz mingh. Hnangv nor oc, dangh taux ndiev suaang yie mbuo daaih ziouc zoux borqv jienv mingh oc. Naaiv ih hnoi mv deix naaiv yie mbuo taux suaang naaiv, yie mbuo mv deix maaih camv laanh. Yie mbuo maaih 7 hietc laanh. Suaang naaiv. Wuom-faaux. Naaiv ninh mbuo i dauh mingh buonv mbiauz naaiv. Ninh heuc mbuo muoz-doic caux ninh buonv mbiauz. Naaiv suaang nyei naaiv, naaiv wuom-dongh. I dauh njiec suaang ndaangc. I dauh ninh buonv aqv. Naaiv, ninh mbuo i dauh chuẩn bị, dauh biu njiec suaang aqv. Dangh naaic gaax ninh mbuo maaih mbiauz fai mv maaih. I dauh njiec naaiv. Maaih mbiauz nyei? Maaih oc. Mv zanc naaiv mienh janx kungx dorh ndietc dorh mungz daaih zoux ganh mv nangc maaih aqv. Hnangv yietc gau nor njiec ninh hnangv yangh mbiauz nor mv buoqv dorngx naaiv. Mv maaih oc. Mbiauz hlo nyei? Mbiauz hlo nyei? Camv dauh, deix dauh za'gengh chuẩn bị jiez gorn njiec suaang. Loz-hnoi mv baac nanv jienv dienx tong ziux mbiauz nyei, ziux mbaengx kotv lo haic. Dauh gorngv buatc dauh mbiauz hlo nyei. Camv laanh nyei ih naaiv. Wuom naaic. Guatc nyei. Nor, yie zungv caux nduov buonv dangh mbiauz aqv. Naaiv wuom cuotv sai deix. Naaiv wuom dongh nyei oc, yietc jangv. Wuom daaih yiem qaqv njiec naaic, qaqv gorn. Mv buatc dauh mbiauz. Wuom mbuov haic. Ziex daan dang gengx nanv dang. Mingh caux ninh buonv daaih, zuov oix nzaaux sin. Laengz zingh mbuo muoz-doic tengx jienv mangc oc. Naaiv, mv daaih buonv duqv daaih hoz nyei naaiv. Meih zorqv zoi cuotv jiex suang hen ninh. Orv luv yietv jiex nyei aqv. Meih gunv zoi cuotv maengx ninh yie mingh zorqv. Naaiv loc, wuov nzueic gaax, ga'jatv. Buonv nzoic aqv. Naaiv domh jangv. Caux ninh buonv hnangv jiex oix aqv. Wuov ndaic njoux. Zorqv domh mbiaauc. Wuom njoux daaih, wuom njoux daaih hiuv duqv haiz njiec mingh ndongc zinh zorng. Yie huo jienv bieqc nyei haiz, haiz mbiaauc faaux duqv jiez bung nyei aqv. Sic nzengc oc. Nanv jienv duqv jienv zorngv daaih. Wuom lauh gaax. Ninh kov nanv jienv mbiaauc cuotv mbuo. Nanv yie kov nanv jienv ninh zorqv duqv cuotv aqv. Zorqv ganh duqv yaac nduqv nyei. Yie naaic guoqv gunv ninh faaux gaengh bung gorx. Mueiz lauh gaax. Buatc nyei. Cuotv liemh maaih mangc gaax jauv daaih mbiauz jorng buatc nyei. Mv maaic wuov. Mv buatc nyei lorqc. Mv maaic bung maaih jienv kuotv ninh mbiauz nyei. Buatc nyei. Ndaangc nzueic. Duqv daaih biaa saang daaih mbuo aqv. Zuov si li naaic zuov jiex. Mv ganh ninh mingh huaav zorqv biouv, zorqv huaav zongh ndiangx biouv. Guaax soqv. Ndiangx nzueic gaax. Naaiv, yie mbuo daaih yietc hnoi hmuangx naaiv duqv mbuo naaiv, ih hnoi naaiv. Mv muonz nzuonx ninh gaux nyanc hopv mbie nquin naaiv. Gaux, buonv duqv deix hlo camv. Đây, anh em đi bán cá về làm cá lược. Bây giờ đang lược cá đây. Tí ăn anh em cùng thưởng thức nhá. Đây, anh em đã nấu xong rồi, bày lên mâm rồi đây. Kia là nước mắm nha. Nước mắm. Nước thông minh. Anh em đang rải lên đây để ăn uống này. Ít thôi, nước mắm không uống nhiều. Mời mọi người cùng thưởng thức nhá.